Hello, guys. Chi ve jing tauvin ka dammo ahin. Hilai hi le, keiho in itapon keiho na chu thum lang ka kikhai chai hin. Li lang bon hin aneo toh lim. Chi drip hin. Chi hi ve ve. Chi drip. Drip. Ka kikhai hin. Chi hi. Laiya ka topi sisi hi le ka khulai len na hin. Amaho hin ka dammo ahet uva. Ahung got u le hung jou lou u ahi phat na chu. Ka dammo sunga hi amaho ei vet nom behseh jeng uva hi. Aina ka nai den a. Drip ka hung kikhai hitai. Tulai hi i dammo a mi i ve jou lou, i sopi, i u i nao hung jou lou um a ahile. A in uva chu chi a ka nai den a kivetsah a. Drip kikhai pai pai thei hi ti chu. Chi hi tulai khantouna dungjuiya chu. Chi hi bol phat hita e. I dammo ahile hung ve jou lou hoi. Ka nai den a ka kivetsah ding hitai.